Tērā tētahi iwi i te tauihu o Te Waka a Māui e uru atu ana ki te ao hangarau. Kātahi anō rātou ka whakarewa kaupapa mariko hei kawe i te mātauranga o te iwi. Nō te wiki nei i mātakitaki tuatahi atu ai ngā uri o Ngāti Koata i tēnei kaupapa mariko. Ā, ko tētahi kete mātauranga ka noho ki runga, ko te mātauranga e hāngai pū ana ki tō rātou roto me te whakarauora i a ia. Anei rā te pūrongo a Pohaturoa Waenga. He wheako tēnei e whakaatu atu nei i te onamata, te inamata me te anamata o te roto o Moawhitu. It's interactive, you get to see four separate worlds, the pre pre-human a thousand over a thousand years ago before human put their footprint on this place, the second world being arrival of Māori, and the third world being present state, and the fourth world being 100 years from now. Hei tā tēnei kaumātua, hei tā Roma Elkington, he hokinga mahara, he oranga ngākau tēnei roto, he mea e titia ana ki te ngākau. When I was in my early teens, we used to go around there and, and shear the farmer's sheep. When we finished shearing, we'd go out with a gaff and walk around the edge and just poke the gaff under the side of the bank and when you get a wiggle, you pull it out, it's the eel, we, we just get a nice good feed and take it with us. And I'd like to see it back to that. E ai ki tēnei kaipūtaiao ki a Michaela Holloway, he hanumitanga tēnei i ngā tini āhuatanga o te pūtaiao, i ngā tuku ihotanga nō tuauki anō hoki. The creation of this virtual experience was very much a collaboration between the Lakes Streety Project and Ngāti Koata. So the Lakes Streety Project, through collecting the sediment cores, supplied the scientific data for what the lake would have once looked like, and then we took the oral histories or the mataranga from Ngāti Koata through interviews of their kaumatua. He kaupapa tēnei e whakamana ana i ngā māreikura pērā ki a Wetekia, nāna i whakatō i ngā mātāpono o te tiaki i te taiao ki āna uri. Decades have passed, its pastoral land use has impacted its environment, its water quality, water level, and of course the health and abundance of tuna. Ko te whakarauora, ko te whakahaumarutia te whenua, te mahi. Pohaturoa Waenga, Te Karere.